La photo. La vidéo. Mselxir fell-awen, lɛeslama-nwen, aytmaten tisetmatin, a wigad i ɣ-d-isellen, yeɛni, di radyu, i meqqar, abrid, abrid, yeɛni, wigad i ɣ-d-isellen, akina i lebḥer, akka i lebḥer, akina i lɛebd, akka i yir lɛebd. Alors, aytmaten tisetmatin, ass-agina d ass, yeɛni, waḥed di ddunit, yeɛni, ass-agi d lǧemɛa, teddu ar Bgayet, ad nwali imuḍan dinna di sbiṭar Uɛemriw, wwiɣ-d yid-neɣ, yeɛni, uṭṭisen ugad iggan aṭas, aṭas, wwiɣ-d ar tama-agi Katiya, tagina as-tessasum tad-as-ɣer di tesseɣres, Lidya tɛeṭṭel ṣṣbeḥ-agina ar lemri tuga ad teffeɣ, Ɣilas Allah ibarek ṣṣbeḥ-agina daɛna iruḥ direct ar tkwafert, après yerra direct ar dagina, alors wwiɣ-ten-id ar dagina, ad ten-sferḥeɣ cwiṭ, ilaq ad ten-awiɣ ɣer lebḥer, ad ten-awiɣ ɣer Yemma Guraya, ad sen-ndewwer sebɛa tikkal neɣ tmanya tikkal, d ayen yuran, ma ur nufi ara Yemma Guraya tura en famille, iḥettem lḥal ad nali ɣur-s, ad ten-awiɣ ɣer lebḥer, iḥettem lḥal daɛna ad sen-d-aɣeɣ ticufiḍin akk, axaṭer d lɛid ass-agina ɣur-sen. Alors ass-agina aql-aɣ dagina, nruḥ-d ar ṣṣbeḥ-agi mi d-ruḥeɣ deg Uqbu, fahed lkumbermu dinna, gmiɣ deg ubrid, gmiɣ deg ubrid, nekkini lcahda mayu-yagina, Allah ibarek, iqam-iyi-d, mi d-wwḍeɣ ɣer Werbɛa-gina, yuɣal d aqermaḍ fell-i. Tura ad tafeḍ lkumbermu, par exemple, ad tebɛeḍ lkumbermu deffir, ad taweḍ ar Bgayet, axaṭer Tazmalt d Bgayet, ma tafeḍ lkumbermu d axxam n Rebbi i iqerben. Alors, yettma yebɛed mliḥ ubrid, yettma aqrab iqreb, de la distance, mi tikli deg ubrid ad tedduḍ 4 swayeɛ, ad tedduḍ akken i ilaq, ur tettawḍeḍ ara, yezmer, après ma tdubliḍ, ma tdubliḍ ad kksen lpirmi, ma tdubliḍ ara kksen ixeddim. Ma tawḍeḍ en retard. Alors ad tɛewqeḍ deg ddunit-agina, axaṭer tagi d tamurt n Si Lɛaḍil. Nekkni wissen anda nemmut nṭelleɛ-d ar dagina. Aql-aɣ nettɛici s les Algériens, on attend kan nettɛici. D'ailleurs, nekkni s les Algériens, ma temmteḍ ad taweḍ ar Ɛezrin, ur k-ittḥasab ara, wala seg ssan Algérie, ɛeddi-d syagi s deffir-i, ma d Aṛumi sɣimi tafrikast. Alors nekkni nettɛici kan akka, kan akka, on attend, neṭṭef-d akk ibiyen lmut, wissen melmi ad nɛeddi. Alors aql-aɣ dagina, aytmaten tisetmatin, ad ken-sferḥeɣ ayen umi nezmer. Ad nɛawen ayen umi nezmer, ad ndubli akamyun-agina, aɣezfan-agina, ccɣel Grand Est, ad ndubli akkagina, nexdem akkagina, mačči mtɛemda. Alors, akka, cwiya, cwiya kan, ciṭuḥ akka, ciṭuḥ akka, ciṭuḥ sɣur-wen, ciṭuḥ sɣur-neɣ. Yeɛni, ur ẓriɣ ma yella ɣur-wen, axaṭer ɣur-neɣ i yella aṭas. Ɣur-neɣ toujours nettafeɛ aṭas. Wagina, anwa ad d-afeɣ ar Werbɛa-gina, atan ur sɛin ara akkit, ula d cwiṭ-nni. Toujours nettɛawan-iten, ass-agi tura s-nxelleṣ azuḥ lḥut. Yura Rebbi fell-i ar dderya am tagina. Legrup-agina, aytmaten tisetmatin, a wigad i ɣ-d-isellen, neɣ a wigad i ɣ-d-ittwalin. Aḥeqq Rebbi, wallahi lɛaḍim, aḥeqq ṣṣlaḥ u lfelaḥ d kra tala ṣṣbeḥ. Aḥeqq acan deg umcic leɛmer rexbic. Aḥeqq s kra ken ilsan aserwal leɛmer imsiɣ. Aḥeqq s kra ken inehṛen leɛmer accidenté. Aḥeqq s kra ken yulin afuṭu dan akka ginin ur d-yuɣal ara réseau. Ass-agina, arbɛa-gina, ala ass-agi i d-wwiɣ aytmaten, ass-agi d amezwaru, ass-agi d aneggaru. Axaṭer d lgrup i yesɛa ara mliḥ, mliḥ. Ur ttengaren ara deg yiḍes. Axaṭer nekk aytmaten ṣṣbeḥ-agi kkreɣ-d uqbel-iw. Almi d-kkreɣ i d-ukiɣ, ṭalɛeɣ, nekkini axaṭer ṭalɛeɣ lemri ufiɣ lliɣ. Ruḥeɣ d ay yellan. Ad kem-iṣun Rebbi, ad kem-iḥrez Rebbi, yesɣezf Rebbi d leɛmer, ad kem-iṣer Rebbi d laxert, ur kem-iḥcem Rebbi, ad ildi Rebbi fell-am tiggura, ad gardi sura. Wellah lɛaḍim, am d-ifk Rebbi lehna, ad teɣzel leɛmer d uxxam ad yeɛmer, lehna s kra n zeddaɣ tama n tezwaɣ, am Rebbi, lehna, ḥagad Rebbi. Zɛibeɣ ad tekcem ar daxel nekkini. Ṭumbiɣ deg-i, ṭumbiɣ deg-i, ṭumbiɣ deg-i, bɣa ad fkeɣ numéro nekkini. Bɣa ad fkeɣ, ur keččmeɣ ara, Sonia, tebɣa ad fkeɣ numéro nekkini, tebɣa ad fkeɣ numéro nekkini. Kupi, ḥagad Rebbi, kupi, ṭumbiɣ deg-i. Bye bye.